TV rî zaf silamî kena, e vana baş bê, manê başî bê, ay pêra şuxulêno. Ez îne bînay selamî kena, e vana şima rî serkewtiş wazena. Ma eno şand gilana yew estanik vanî, welatê Zazayana, cawk Zazayê herak ser o bî. Mersela niha ma zî estanika ma zî vanî Güven. Vanî zemanê verê de yew dew bena Mezopotamya, welatê Omînî de yew dewa wirdêk bena. Yew gede wêra û yêtîm û ma jê, pî jê şî rehmet, o yêtîm mendo. Ey eno gede hetê şarî de xiş beno, şo zeman bê zeman beno, 20, 25 serî emrê jê beno. Ey rojê dişmîş beno, vano ez pî xwu ra tena menda. Ez goreba qasê xwu, goreba xwu yew bigêra, yew keynek veyna, ez zî bizewjîya. Zemanê min o, wextê min o, ez zî gerek bizewjîya. Ey gêreno, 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 qasê xwu de yew keynek xwu rî veyneno, şono ma û pî jê ra wazeno, ma û pî jê vanî temam. Ey feqîr o, nişno veyve rono, çimkî çewdê jê çin o, bê veyve cenîya xwu gêno ano keye, şo zeman bê zeman. Ey cenî vana kî rojê tira vana mêrdek, vana ez hemle ya vana. Ey vano cenêk ti hemle ya, wa bi xeyr bo. Ey çandêk şono vano cenêkî, vano ez êdî zimistan yeno, ez şêra çandêk bixeftîya, tayê peran bige bera, ma xwu rê pey ban virazî, ma xwu rê pey tey heywanan bigî, pey îdareyê ma bo. Vana mêrdek ti zanî, det ki şonî şo. Ey rayîrî ser nano ha ewta ha wêra verê, mesela eka tomofîlan, ereban, trên, teran rey şonê. Ey verê nigan şînê. Qunax qunax şono ha ewta ha wêra şono yew ca, yew şaristanî ma, wêra yew qiralê jê eto. Hetê cê de xeftêno. Ey ara jê û qiralî de çi beno se nêzana. Qiralê gêno dekeno hefs. Ma vanî zênde fîneno hefs. Ey cenîya jê zî yew mektub ay mêrdimo ke şêro ay şaristanî bixeftî, yew mektub nusena derya şawena. Vana embazê mi, vana 9 aşm û 10 rojê mi qeday, Allahu Teala yew keynek daya mi. Hewayê nûr topîya, mi zî girota namê jê Narîn panaya. Ey eno hefs o, mektub derî nêşono. Ço zeman bê zeman serrê şono, 2 serrê şono, 10 serrê şono, mêrdek ta 20 serr qedêna hefs do. Ey wêra de nêweş kono, bi emrê Allahî hefs de şono rehmet. Ey tay embaz jê jî wêra hefsîye hetê jê, wexto ke vecênî, gênî yew mektub nusenî, tira hewrênî ma vajî Mezopotamya, welatê nihay ra gênî, vanî gêrene ma bazirganî. Verê şîyayîş ameyîş ancax heywanan rey şînî amenê, bazirganan rey şînî amenê. Heway eyro timafîl, tera, enî çî çinê bi. Ey ay embaz jê zî yew mektub nusenî, danî yew bazirganî, vanî şima polê Mezopotamya, Zazazîstanî şonî vano. Enî mektubê ma zî, enî mektub zî ber filan numro de filan cenîya jê esta, wa bizanbo kî mêrdê jê zendîyan de bi emrê Allahî rey şîyo rehmet. Ey danî bazirgan, bazirgan eno durax, a durax perseno, neyse yeno welatê Zazazîstanî ay mêrdimok camok tede bi, perseno wêra, vano ewta muxtarê jê, axayê jê, çew çin o vano ma eno mektub biderdî. Ey ayo mêrdim wêra vecîyo, vano heyra, vano axay ewtey ez a, vano bidê mektub veyna. Mektubî gêno tira hewnêno, şono kê jê, dano berê jê ro, ey çew ke çin o. Ey berê verênî heway textan rê girotî bestî ana tira aseno. Eno axa berî nusnan, nusnan û beytarê berî û çerçîfe ra hewnêno zerre de, eger yew keynek maşallah, eger anîka wêra hewn da, şewqê javan da û newqê hezê aşma çare serra hezê parçe yew rocî eger zerre da. Ey axay verêna terbiyesizî gêno zerra jê dekona bide. Vano ez ena keynek senî wa xwu rê biga, senî wa xwu rê bika cenî. Duşmîş beno. Ey a heng zî maja tebera yena. Maja yena vana axay mi ti xeyewta vindetî. Vana wella eno yew mektub yewî daw mi, vato berê kê şima, mi giroto erdo zî eka tira hewneya. Vanî mêrdê to wêra de kewto hefs û wêra de şiyo rehmet emrê Allahî. Ey wêra cenêk û keynek bermenî, axa vano qet mebermê. Vano ez ewte ya, ez ko şima rê erzaqê şima aşm a aşm bera bida şima, qet memerê. Zaten heta no 20 serr o ewte no, sankî ê şima qayte kerd. Ey axa şono ke di rojan pey tay erzaqî gêno beno dano jî. Dano a cenêk. Arada çand roj gilan şono tayna erzaq, meywe, sebze heme çî gêno beno dano bide. Ey ena cenêk vana, wellahî vana eno axayê ma baş o, ma rê erzaq ano dano, vano çi na gure ma rê lazim gêno ano. Ey axa zî dişmişê keynek vano, vana senî wa yew na vireza ena keynek jîna bigya xo rê bika cenî. Ey şo zeman çand rojî aşmê di aşmê şono axa yew xizmetçî jê esto het xeftêno, veyn dano vano Hesen hela bê ewta. Vano xeyrî, vano bê ma şonî yew ca. Ey gênî wirdî pîya tayna eşya gênî, erzaq gênî benî berê cenêk ver danê cenêk ro. Axa tikî zaf dişmîş beno. Cenêk vana axayê mi ti qey dişmîş benî? Vano wellahî ez çi dişmîş ba? Vano eka a delîla veyn dano, vano keynekê bankilê ki nêzewicîyayî padîşah în pêro wazeno beno saraya xo. Ey vano keyna şima zî rind a, vano zaten şêro saray weşê ja ney, vano mergê ja zî nîyo. Vano semedê ja dişmîş beno. Ey cenêk vana ma se kê axay, ti ma ra aqilêrî, ti ma ra weşêr zanî. Vanî bê ma keyna to bigî berê yew mêrdimê mi esto zaf dûrî, ma berê hetê jê ronî. Wexto ke eno emrê nihay qedîya padîşahî, ma go şêrî gilan keyna to bigî ber teslîmê to kî. Ay wa beno, vano beno. Ey temam vano. Keynek bixçê xo gêna. O wêra di yo ereba esta gênî, yo heywan erebasî esta wenîşenî û şonî. Ha ewta ha wêra epey şonî. Axa rijberê xo ra vano bonî mi ra bonî. Vano ti ewta di peya bi. Ti enî heywan, ti enî hamo to rê enî peran zî, ti enî peran bigî şo keye. Yalaniz, yalaniz. Ne to ma dî, ne ma ti dî. Senî wa vano, e vano, ey vano ti pekî, vano enî perê zaten besê mi dî, ez enî peran bena xo yo dikan akena besê mi, ne mi ti dî, ne ez to dîya. Ey axa û keynek ereba ser dewam kenî, ha ewta, ha wêra, dûrax, dûrax, dûrax şonî. Şonî tam şey, tam şonî manê yew nihayro vêrenî ma vanî orman, yanî wêra qori ma vanî. Şonî wêra yew înê awk wêra esto, awka sipîna, temîza, wêra awk wenî, tay no wenî. Keynek vana axay mi, vana ena kê mêrdimê to kura bi, vana ma hamey namey ma der nêresenî. Axa vano bonî mi ra bonî. Vano namê ja zî Narîn a. Vano Narîn, vano bo mi ra bo. Vano keye meye çin o. Vano maya to daya ti daya mi, mi ti qay gandê xo rî erda. Ez to rî bena mêrde, ti zî mi rê bena cenî. Ma şonî ay way ser o şonî. Keynek vana heyra, maya mi to ra ana nêva, to yo maya mi yewna awa va, qey ti bêbextê kenî? Vano wellahî ay wa may wa çin o, mi ti semedê cenîtê xo rî erda, vano ez to bena. Ey cenêk hewnêna, axay ra pang nêbena. Ey vana axay, ma de ki ma ewta ha pêro da zî ti vanî ney, ez nişna to zaten. Ti ewta nonê xo bor, ez şona tikî dismajê xo şiknena, ez yena. Ey vano tamam. Keynek tikî senîk tira hera kona, çimanê jê ra vinî bena, keynek rayîrî ser nana vazdena. Sera cêr vazdena, heway ki ma vajî duza amnî ra, ay rêzê jê ra vazdena yena war. Wexto ke yena war, ey padîşah, şey, axa vindeno, vindeno ya namey, vindeno, vindeno namey, axa vazdeno. Axa şono ki loy loy, keynek hanî ki ay sera cêr ra vazdena şona û axa zî ya dima kono. Ha ewta ha wêra axa vano vindi sere bi ser nano. Keynek hewnêna axa ya tewşeno. Keynek wêra ra hewnêna eger yew şiwane mêşnan verdo û wêra vinetew. Cenêk vazdena xo fînena pey şiwanî. Vana şiwana ez bextê Allay da, bextê to da. Vana eno axa û zorakî mi gêno xo rê cenîtî rê beno. Vano mi qay Homay rê vano mi tira pank. Vano ez to tira pank a, vano e, vano tamam, vano bê ewta. Ey axa wêra şono, na vano ki şiwane vano bonî axa, vano aqilê xo dek serê xo. Vano keynek ra hera şo. Vano mîçik xo fînena telû, telî derî wayirê keno. Vano keynek xo visto mi, vano ez derî wayirê kena, o mi ra hera şo. Axa vano bo mi ra bo, ti yew şiwane û panc perey vano, ez axa ya, ti senî ena qal mi ra vanî mi viro yên vano. Ena keynek ez qay xo rî bena. Vano bo mi ra bo, vano hera şo, qarmişê keynek mek. Yaw vano ti çi benî ki vano, vano ez hera şêra. Ey vano niha û ey şiwane hewnêno ki axa nêvindo. Ey şiwane zî yew çuwa dest a, serê çuwa zî asinî dayî piro, ma vayn demir, asinî dayî piro, tûj a, semedê vergan aya ke bidî mêrdim û mêrdim perîşan kena. Ey eno axa şono enî keynek tews û şiwane vano ti rehet nêvindên, vano to qitlê xo helal kerdo. Şiwane di hebî hîrê heban pêser û senî dano axa ro, cilê axay dirênî beno gûne veng, axa warzeno. Axa vano wellahî eno şiwane hewayê heywanan û hewayê heywanan dano kê ro, vano cahil o, derba mergî dano mi ro. Vano mi rî wazeno ez xo rî birema. Ey axa remeno, epey ca remeno, terseno, vano belkê şiwane mi dima o, epey ca şono, ey vindeno xo ra pey hewnê wila şiwane nîno. O vano, axa vano, vano narîn, vano mi goşdar, vano înan êt, vano to bo, vano şiwanî da mi ro ez birîndar kera. Înan êt vano ke ez nêmira, vano ez agêrena to ser, ez ko ayak to bika, nihay nêbîyo. Eyîb eleyhîsselamî ser di namo, ez ko andak birînan deka to. Ey şiwane gilana şono bide, eno remeno. Eno remeno, eno hêdî şono. Şiwaneno keynek tena manenî. Keynek şiwanî ra vana kî, vana şiwane eno bizî, eno mêşin ê to yo, ya ê niha yo, ê yew yo. Eno vano heyra, willa eno her vano niha jî esto, paşay jî esto. Vano eno heywanê paşay yo, ez jî ewta şiwane ya. Ey vano şiwaney, vano tu şonî kura, vano şan şan ez bena dew, o nimajî gilana vecînêna ko. Ey vano temam tu şonî la ez keyneka, ez eka ewta to rey bêra dew, vano şar ko mi ra vajo se. Vano o zima ke narîn şiwanî ra vana, vana yew cilê şiwanan bid mi û yewna zî postê bizêkan bid mi, ez xo serna xo bigda hewayê keçelan, şiwano ez ko to rey bêra dew. Vano wa ay çax yew nêzano ez çi ya. Ey vano temam. Wêra cilê vêşê tayê cilan dano bide, wêra postê yew bizêkî zî ez dano serê xo anceno û wirdî pîya perê pê konî heywanan gêno anî dew. Ey cêne padîşay vecêna vana, şiwana vana eno to rey do kam o? Vano willa eno yew emzay min o, feqîr o, ma û pê jê çin o, ko de hame hetê mi, va zî îş gêrena. Dem va mi rey de bê, de wexto îşê efendî ma bibo, ko to ra vajo bixeftî, de wexto îşê jê çin o, tu go xo rê gilan şêrî. Ey cenêk vana wa ewta bo, sankî vana baş yew mêrdim asin. Vano ko enê hewza mewzanê ma aw deko, heywanê ma aw boro, o qanzê ma bêwayirî. Vano wa şir şiwanê qanzan zî biko. Vano temam, temam, temam em. Ey nimajê o hewzan dekeno, o aw dano qanzan, şono qanzan rê yeno, şo zeman, bê zeman. Ey rojê qanzan vera dano, vano willa ez dujin bîya, ez tikêna hewz de xo bişoa. Narîn vana. Yanî ay keçel. Ey cilanê xo veceno dekono manê hewz, ey lajê paşayî zî paca ra hewz ewnêno, dîk yew keynek manê hewz xo esnaw kena. Ey lajê paşay aşiqê ja beno, aşiqê ja beno, dîk manê hewz ra vecîyay şî teber, cilî pay kerdî, cilê keçelan pay kerdî û şî hetê qanza. Vano Allah Allah, vano ene şiwanê qanza ma wo, qanzanê ma wo. Wêra vindeno, dişmîş beno, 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 şand ma jê nonê gedê padişahî bena, non nêweno. Rojo bînê zî nêweno. Rojo bînê zî nêweno, ena cenêk vana heywax, vana wellahî gedê mi cayê nêweş o, non nêweno. Gedê mi çî bo ma perîşan benî. Ey dano keyna xo zî no erşaweno, keynek zî non nêwena. Veyn danî şiwanê qanza narîn keçel dana, vana hela te non bigî ber, vana sala de her kes to ra hes keno. Vano belkî to ra hes biko non bero. Neyse, dano, dano keçelî, keçel gêno şono etê lacê paşay. Ey lacê paşay senî ke veyneno, huyêno, vano ti xeyr ameya, vano ti xeyr ma. Nonê jê ronano, lacê paşay vano bê ma pîya borê. Ena vana heyra, vana ez senî wa to rê bora? Ti lacê padîşay, ez feqîr a, yew keçel a, ez şiwanê qanzan a, ez senî wa to rê non bora? Eno vano bo mi ra bo, vano ana mek, vano ez to sasnena. Vano mi dî ti dekewta hewz, to xwu şita, to cilê xwu pay kerdî. Vana ti keynek a, senî wa yew keynek a? Vana layîqê to, vana ay cilêk biwanî ki mi wêra girotî pêro îpek ra yê. Vana mi ay to rê girotî, ayna vec ayna pay. Ena vana ney, vano heyra mi ti dîya, vano mesela daha niha çin o, vano eynî zamanda zî zerra mi zî to dest a. Vano ez to ra vana ki ma pêrê bizewicî. Ey ena cilanê xwu mecbur a, cilanê xwu degiş kena, ay cilan pay kena, ey Narîn verê rinda na ra bî hinzar û rind. Lacê paşay vano mi yew qal to ra va, ez to rê qayîl a bizewca, bo zor ez nêkena, eger ti biwaza. O ki ti nêwaza zî gilan oxirê to xeyr bo. Ena vana, vana bo mi ra bo, ê mi di hebî şartê mi estî. Vano şartê to çi? Vano ti enî wirdî şartanê mi bera ca, ez to rê zewcêna. Eger ti nêra ca, ez to rê nêzewcêna. Vano çi? Keynek vana ki, vana şartê min o yew, ti şan şêrî cayê misafirê, vano ti xeber dayî mi, ti mi ra vanî, ez zî berê xwu biqefilna rehet rakwa. Ê diyîna zî kam bêro kê şima di saray di rako wa xeberan bibo. Vano temam, vano ena rehetêr çi esto? Ey vano temam. Ay heng zî keyna, cenîya axay hewnina heyra keçel şi der name. Epey zeman go 3 saetî şi, vano eno se bi? Vano keçel name nonê xwu zî nêwe. Ey cenêk rayîrî ser nena enî der kona şona der, lolo, eger yew keynek anîka tê lacê ja di roniştaya, eger wirdî pîya terqinî, ha ha jîna wînî. Ey ena cenêk ay hîzmetçenê bînana vana ca yew keynek meynek ewta ra vêr çi der, ay vano ney, gedanê xwu ra persena, ay vanê ney, heyra vana keynek der a, vano keçel zî şi der name, eno çi ecêb o. Şona hetê gedê xwu ra, gedê jê vano bê dayê, vano lacê mi ena keynek kam a? Vano dayê, vano eno keynek nîya, nîya. Vano çi yo la? Vano dayê ti nêsasina? Vana ney, vana zaten zî nêsasina, vana ay keçelê ma şiwanê qanza hame ewta şi kura, vana dayê eno şiwanê qanzan o. Hala hala, willa vano şiwanê qanzan o. Keyneka xwu dekerd bi ay qilif, serê ja zaf çî vêrtî, vana mi rê vato. Keynê çi to ser vêrto? Vana willahî ez vana pî mi Mezopotamya filan Zaza, dewa Zazayena bi. Vano pî mi şi xebat merd, o vano yew axa bi, vano no mo ma rê erdê. Vano rojê ma em xapênay, va padîşah gedan keynan beno niha, o va nêano. O va ez xapênay, ma mi ra girot, vano ez girota berda. O vano va ti gere biba cenî mi rê nekehî bika. Vano ez ê ver di remaya, vano ez ameya bi xwu vist şiwane. Willa vano şiwanî da piro êstê ra girot. O vano tay cilî day mi, mi xwu ra da, ez ameya ewta ez bîya şiwanê qanzan. He, cenêk dişmîş bena, lacek vano dayê, vano zaten ewta temam, vano ez aşiqê ja bîya, vano şo pî mi ra vaj ki ez ya rê zewicêna. Ey cenêk vana lajê mi, vana ez ko şêra vaja. Cenêk şona mêrdê xwu ra vana padîşay, vana Allah emir û derg bido to. Vana lacê ma aşiqê yew keynek bi. Keynek zî vana ay şiwanê qanzan bîya, vana oy û cilê xwu degiş kerd, ma nêzanayê. Ê eno vano cenêkî temam, hadê şiwanê qanzan manzan keçel fek tira vera. Ma eno gede girot erd, ma veyve bironî, ma bidî dawilo ku şar vajo, qasê ma zî, dostê ma zî, dişminê ma estî, padîşay estî, qiralî estî, axay estî. Ku nê zî vajê ena keyna kamî ya. Vano la şo lajî ra vaj, nêbeno. Lajî ra van, laj vano bawo, vano eslan ez qebul nêken. Ti biwazî enaya, ti nêwazî, bawera te Homay pîlî ra bibo ez tu ya, ez nêzewicêna. Ey padîşah hewnîno ku venga vano temam, veynda delalîyan dano, xeber vila kenî, qazana erg kenî, yew hefte, 17 rojî veyve ronanî, non danî şarî û veyvê jin ronanî. În zewcênî şo zaman, bê zaman, Narîn hemle vecêna, Homa û pîl yew gede dano bide. Yew gede dano bide, ya namê gedî zî Cemîl panan. Ey şo zama, ay padîşah zî tornê jê çinê bî, tornê xwu ra hes keno, yew saet nişo bê tornê xwu no. Her ro yeno tira ewnîya. Ey şo zama, bê zama ay axawik Narîn xwu rê berda, Narîn tira rema, şî şiwane, şiwanî da jê ro. Ay dişmîş beno vano, wellahî ez guvdê mi weş bi, vano ez gerek şêra Narîn bigêra. Ez ya gerek ya xwu rê bere ya zî ya gerek yo hewa bika ja ya bikişa. Ey eno axa zî vecêno teber, şono cilê dewrêşan xwu ra dano û yew elbane gêno. Kura dew bi dew yena dano elbane ro vano. Kura yeno dew dew veyneno dano elbane ro qesîdan vano. Ey pey na qesîdanê xwu ay mêrdimo ke yeno hetê jê vano heyra vano dewa ma ra yew keynek ana wa bî, ana wa rind bî, vano vinî bîya ez ya gêrena. Ey en peynî yeno welatê ay padîşay. Wêra zî dano piro rojê saray ver di vêreno, dano elbanî ro gilana, milet yena top bena, vano, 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 peynî vano, heyra vano, ez gêrena, yew keynek vinî bî, namê ja Narîn bî, vano, ana way bî, o vano, ma gêrenî, ma nêvenî, an ser o. Ayo vano, vano, heyran keyneka ti vanî, vano, hanîka saray de lacê padîşay rê zewceya, yew lacê ca zî esto, namê lacî zî Cemîl o. Ana wa vano. Ey wêra dano elbanî ro, dîk padîşa zî ame, padîşa rê zî gilana dano piro vano, vano, padîşa ê goştare vano, wella ti zaf weş vanî. O vano, wella padîşayê mi ez weş vana. Vano, yew îşê mi esto. Vano, ez emşo saray de rakwa. Vano, ez nimaj gilan şona îş. Vano, kê mi dûr ya nişna şêra. Ey vano, heyra saray de ca çin o ti rakuyî? Saray de ay vano, wa to rê yew cila erdî virazo, de tede rak. Ey eno derî cil rakewnê, dekewto cil hewnê jê nîno. Narîn kura da, gedê ja kura, ez geyo der bida nero. Ey zerê şew bena zerê saray de gêreno gêreno. Ey mêrdê Narîn zî ay roj şîw polê Îranî, şîw seyde şew namo. Şew wêra de mendî. Ey Narîn verê sozê xo rey kerdi, bo ti şêrî cayê misafir manî, ti gere xeber bidî mi. Ê zî soz daw bide. Ey neyse, eno zere zere gêreno, gêreno, şono berê Narîn ver, nuştew sero ber akerde û dano bero çil şono zere. Narîn hewn da feqîr. Eno gêno kardîya xo veceno, milê ay gedî dera keno, gedî sera birneno, kardîya xo zî dekeno cêba Narîn. Dekeno cêba Narîn û vecêno şono dekeno cila xo, pixa pixa xo keno, vano wa milet vaco hewn do. Ey nimajî beno, eno wardeno, elbanê xo gêno, cilanê xo gêno, saray ra veceno şono. Saray ra şono, padîşah yeno saray, venda hîzmetçîyan dano, vano hela ay şêrê ay tordên bigî berê, ez tigî tira hes bika. Vano mi şandêna nêdîyo. Ey hîzmetçî kam der erşaweno, şono nîno. Şono aya gunî, ay durum veyneno. Ey maya jê zî, Narîn zî, wa serê sibay wardena, senî gedê xo ewnêna ke serê jê dera kerdo, xerqîna kona erd. Ey padîşah vindeno, kam erşawit name, kam şi name, kam şi name, o zî şono. O senî şono, loy loy. Eger gede wêra o, serê jê dera kerdo, wêra pêro gunîya, bêşik pêro gunîya, cilê gedî gunîya. Ey padîşah bareno, bareno, milet top beno, vano lez veynda wezîranê mi dê, wa wezîrên bêrî, hela eno çî çinî yo, kam emşo ena saray de rakewto. Wezîrî yenî çarnenî, vanê willa emşo yew niha rakewto. Yew dewrêş ewta rakewto. Dewrêş rakewte, kura vanê vecîyaw teber. Vano lez wa zeftî şîrê tewş. Şonê tewşenî gênê anê, eno tira cigirêno, vano bo mi ra bo, to vêşêrî ewta ra nêkewto. Eno vano padîşahîm, Allah emro derg bido to, hela sebir bike, hela tikî dişmîş bi. Vano ma ko vecî kam o? Ti şînî vecî? Vano şîna vecî. Ey tamam. Ey vano hadî vaj kamî kerdo? Ey vano vindênê. Gêno dewrêş yew kefî fîneno serê xo ser padeno. Citê tisbîhan tewşeno ana wa. Citê tisbîhan zî ana wa tewşeno û serê xo beno ano. Serê xo beno ano, destanê xo akeno, serê xo beno ano, destanê xo akeno. Sankî ez mumîna duan kena, oynî keno. Anceno heway tay may eka estî ya, medîyoy tay şêxê ma, tay nihay ma kenî. Ey eno serê xo leqneno, van bu hay serê xo leqneno, ey vano tamam mi dî, vano to dî, e, to çi dî? Vano asmênê hewtinan a, vano mi rê xeber amey. Ti zanî kam o? E, vano zana kam o. Kam o? Vano bo mi ra vano. Vano berê saray biqefilnê. Vano padîşah zî dahîl. Vano ma her kesî ma tira gêrenî, kamî eno gede sera birnaw, kardî cê vajê de ma ka veynenî. Ma veynenî. E, vano ya şima ra vana asmênê hewtinan a, vano xeber mi rê ameya. Ey vanî tamam. Başle kenî her kesî ra cê vanê jîna hewnênî, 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 hewnênî. Ê paşa ra zî hewnênî, ê şonê narîn hewnênî. Eger manê fistanê jad kardî wêre da, kardî tamam wînda. Ey paşa hêrs beno, ey zaten ez ziwan fekê narîn de çin o, gedê xo ya aldî û erdo ya. Padîşah tira cigîno, o zî padîşah dano narîno, dano narîno, vano ti ajan a, vano ti çi ya, ti kewta zerê kê mi, to senî tornê ma na kerdo? Ey veyndanî, vanî ma ena sekî, vanî gede ya sera binaw. Dewrêş vano ya sera binaw. Vano bo efû bikê. Vano qetlê jê ay o, o vano ez zî şona. Ey padîşah dişmîş beno, vano gede merd. O ena zî ana we vano yew gola aw kuê ra esta. Vano bigî enî gedî zî manê ja ra bestê, dekê manê gola aw heta tede mirena. Gedî gênî narîna bestenî benî dekenî manê gola aw, o her kes gurê xo ewnîno. Narîn wêra birîndar a, gede zî manê ja ra. Ey dîk terefê Allay ra di hebî boranî, boranê Silêman eleyhîsselam, Silêman pêxemberî. Ey enî boranê yenî boranê sipînî, ma verêna vanî, ma zazayan ma vanî boranî guneyî, qarmişê borana mebinî. Boranî yenî xo ser bê hewz ra ronanî. Borana yew, borana yew ra vana waya mi, vana ha waya mi. Vana enek manê bîrî de tiya sasnena, vana ney. Vana ena tira vanî Narîn Xatûn. Keyna filan kesî ra filan dewre ya. Zaf rind bî vana. Yew axa meseletê ja bi, ma ja xapênay. Va padîşah keynekan beno saray de kişeno. Va ena ma benî yew ca de verdenî. Va kek emrê padîşahî şi, ma ko gilana berî. Va keynek girot berde, va keynek ewnayê ki bêbextê bide rameno, va keynek remay şî hetê yew şiwanî. Va eno ew şîro hetê şiwanî, va şiwanî da piro. Va şiwanî ra cilî girotî, va şiwanî rê hamey manê dew, va bî wêra de xo rê şiwanê qanzan ke. Ey va lacê padîşahî ya dî, va wêra mare ke, va yew gede derê bi. Va ay gede zî nameyê Cemîl pana, va wo gede serî jî dara kero hetê ja. Va eno pêro ena cenêk serî ser de amey. Ey enî va borana bînê, borana bînê ra va ki waya mi, va eno çarê ja çin o? Va çarê ja esto. Va çarê ja çi yo? Va wexto ki ma ewte ra firay, ey Narîn Xatûn birîndar a, goştarena. Va wexto ki ma ewte ra firay, va yew per pelanê ma ra keno, yew per va pelanê ma ra keno. Va wexto ki ay per kewt, va çikî ma boranê Silêman pêxemberî. Silêman eleyhîsselamî va ma. Va ay perrî ser o muhrê Silêman pêxemberî esto va. Va ya bigîyo ay perrê xo birînanê xo saw, va ya weş war bena. Va ay perî zî bigî gedê xwu saw, milê ja saw, va gede zî wa şuba, va sey desa va gede pişkeno, va gede nabeno. Feqet va wa ay perî nêfîno. Va heta ay per ya reyd bû se, tim heywanêk dinya de estî ya reydê xizmetê ja kenî. Vajo se ay heywanî kenî. O va wirdî boranî senî ki firay, borana yew ra yew per keno manê hews. Manê gola aw. Ey Narîn Xatun a gêna xwu sawena ya weş bena, gêna gedî zî sawena, milê jê sawena, dî gede pişka, gede ganî bi. Ya vana ya çok şükür. Gedê xwu gêna, destê xwu gêna, manê gola vecêna yena teber lolo. Eger dinya de çik heywanî, heşî, aslanî, şêrî, meymûnî çi vaj, ewî ra. Pêro ya ver vindetey, pirişê xwu ernanî ana vindetey. Ena vana ya heywanê, vana vindênî. Enê vanî, vanî yo emrê to esto ma ra vaj. Vanê bo mi ra bo emrê mi, vanî şima yew saray mi rî virazenî qarşî saraya padîşay wa eyn hewa hêjî. Vanî tamam. Ey heywanî, heşî, aslanî pêro ha babam, ha babam çîyan kirêşenî û ronanî. Çîya ey vanî mîmarê jê zî lûy bî. Danî piro bîna çand rojan tamam kenî. Bîna tamam kenî, dormarê saray dês kenî, dinya de çiqa sebze meywe esto anî wêra di ronanî. Ey wêra manê jîn teyr û tembûrî yenî alîna virazenî, şalûl û bilbil zî yenî virazenî. Vengê şalûl û bilbile wêra esto beno cinnet. Ey padîşah zî qesra jê qarşû ja da. Yew istora padîşahî zî esta, andik rinda padîşah hema nêwenişto, vanî canî ya. Ey rocê a istora jê hewsarê xwu qerfinena, yena şona dekona baxçê nihayî, baxçê Narîn Xatûn. Ey gedê Narîn Xatûn Cemîl zî gêno istor wenîşeno. Wêra ra beno wêra, wêra ra beno wêra, wêra ra beno wêra. Xeber şona padîşah rê vana, wellahî yew gede istora tu wenîşto, serê sibay nêverdano a istor, wêra ra beno wêra. Kura dî, vanî bo a sarayek wêra dî. Erşawino 20 heb suwarîyan gêno vano şêrê piro de ay gedî bikişê, istoran bigî berê. Ey suwarî senîk şonî wêra de nihay estî, aslanî, şêrî, ondan sonra heşî estî, danî jîno în parçê parçê kenî, yew di hebê remenî ay înan kişenî. Xeber yena padîşah ra vano hal hewalan pêro kiştî. Padîşah 20 heba daha zî erşeno, ay zî şonî aynan zî kişenî. Padîşah vano daha herbî reyd, vano wellah ma nişnena. Ancax vana şêre ma xo rê pê bêrî belkî ez bişan bide. Padîşah rayîrî ser no ha ewta ha wêra, heywanî vanî tay mêrdimî yenî. Ya durbîn ra hewnêna, vana tamam, vana vera dê wa bê. Vana ma qarmîş nêbî, vana nê nê qarmîş mebê. Vana ki mi va piro dê, piro dê, ne qarmîş mebê. Padîyana niz, Narîn Xatûn meymûna vana kî meymûn vana. Bo ay mêrdim yeno, vana ti gerek id hîrê hebî himroyan deka tonika jêr wa o nêvê. Tamam, tamam. Ey enî yenî zere Narîn Xatûn înî no ronana wenê o meymûn dormare jîn şona yena oynî kena hîrê hebî himroyan dekena tonika padîşay, padîşa nêvêneno. Ey enî wexto ki no wenê, eno vana, cenêk vana ti semedê pêrodayîşê hamey, herbî hamey yan pêmayîşê? Vano heyra wella ez semedê pêmayîş hamey. Herb merb çin o. Zaten to eskerên pêro kişt. Vana bo mi ra bono. Vano yalaniz padîşah, vano padîşah tira ewnêno cenîya aywa çina. Vano wellahî yew lacê mi zî esto. Vana bo padîşah. Vana ti zaten şerefsiz yew însan î. Ti şima padîşay pêro vana şerefsiz vana. Şima namûsiz î. Vana eger ti namûsiz nêbînê vana to dizdê nêkerdê. Vano mi dizdê kerde? Evet vano tu dizdî. Ya mi çî to tirawito? Ya vano tu çî mi tirawito? Vano to mi ra bivatê, mi baran rey to rê himroy erşawitê. Vano eyb ney to hîrê hebê himroy dekerd tonika xo. Ya mi himroy dekerd tonika xo? Vano e. Padîşah tonika xo ra hewnêno, heqete hîrê hebî himroy tonika jê dî. Vano heyra wellahî vano himroy tonika mi dî, Vano feqet mi dizdê nêkerda. Ez nêzana kamî dekerda. Pekî vana madem ki himroy tonika to dî, to dizdê nêkerda, ti nêzanî. Pekî vêka to kê to di bî? Tornê to sera birna. Kardî fistanê vêka to to dî. Vêka to senî wa lajê xo kişena? Ya zî kardî nêdekerd tonika xo. Ey senîk ana vana, eno bermeno vano, wellahî vano vêka mi tîya. Vano ez a, evet. Vano ay zulmok şima ma kerd esto ya. Ay zulmok to mi kerd, vano tu kes, tu kes nêkerd. Vîneno dest û niganê ja vano keyna, vano bo mi ra bo. Vano to mi ra va kî ti keyna kam ya ti nêzana. Ez filan ca ra, filan dewa Zazayan a, keyna filan kesî ya. Pî mi şi xebat, şeref bi. Emrê Allah şi rehmet. Yew namusiz o axa o zî sey to bi hame ma mi xapêna, va padîşah keyna harê keno beno, vano ez xapêna xo rê girota berda. Vano çarnanê mi biko cenîya, vano ez vê rey rê remaya, vano ez ameya hetê şiwanî, vano şiwanî Allah tira razî bo, vano şiwane ez ê ra girota, erda ez ewta mi yew loqmê no we ez bîya şiwanê qanza. Vano peyêna peyên, vano ay axay ki vano ez girota remnaya, vano mi dima kewt ame saray. Vano şew girot gede sera bina kar deke tonika min. Vano to amey to mi ra va gede to sera birna. Qey vano carê yew may vano ewladê xo sera birnena. Vano qet duşmîş nêbî. Padîşah va enî kamî to ra va? Vano eno ez wexto ke manê aya gol di bîya, di hebî boranê Eyîb eleyhîsselam hamey mi ra va. Pirçê jîn kewt erd mi pirçê jîn, çunkî porçê jîna morê Eyîb eleyhîsselamî bi. Vano mi girot xo sawit, vano de ayk to ez kut ez weş bîya. Vano mi milê gedê xo sawit, gedê mi weş bi. Vano bo ayk ustora to wenîşeno peyaw. Vano ay zî tornê to yo. Ê eno henî bareno, bareno, vana meber. Vana hadê ez gilan ez to rê yena kê xo, çike ez ma ra birê gedî lajê to ya. Wirdî pîya rayîrî ser nanê yenî, ay aslanî, ay heşî, ay hemetê yenî, vanî ti vana se, vana bo mi ra bonê. Her kes xo rê şêrê gurevê xo, îşê xo bonê. Ez zî şona kê xo, Allah şima ra razî bo, zaf baş bi. În gêna erşawena her kes şono, ena yena kê xo. Yena kê xo, heta yena kê xo, hewnêna ki mêrdê ja zî ame. Mêrdê xo ra vana la bê ewta. Vana wexto ke ez to rê di zewceya, mi to ra nêva kî eger ti şêrî cayê manî şew xeber bi mi ez berê xo pada rehet rakwa. Vano to va willa mi xo vîrî kerd. Pekî vano ê dîna mi şima ra nêva kî saray şima yew mêrdimo xerîb bigî berî wa xebera mi bibo. Willa vano ma ay zî xo vîrî kerd. Ha şima vîrî kerd. Mêrde zî tira uzrê xo vano, tira lebêno, vano hadê mi şima efo kerd. Vano veynda ay şiwanî dê wa bêro. Vanî şiwana ti amey, vano e. Vano çand hebî pesê to, vano 2000 pes mi rê de reyda. Vano bo mi ra bo. Ay pes pêro to rey bo. Ê to yo. Ti şiwaney, ay zî wayîra pey to rê bo. Sewbîna ke wexto îhtîyacîya to bî se ez ewta bê ez dana to. To ez ay zalimî ra ay çax xelisna. Şo to rê oxirê to xeyr bo. Ey şiwane duan keno xo rê ay besî gêno şono bi zengîn. Wêra ra zî vana, vana hîrê hebî zeftîyan ber şawê wa şêrî maya mi filan dewa Zazazîstane bigî berî. Ma zeftîyan erşawenî şonî ma ja zî gênî anî ma yena ki keyna ja ganî ya eger gedê ja esto ey may zî bermena duan kena. Wêra padîşah gêno gilana 40 roj veyve ronano niqran dekeno erd dano dawilo, newe ra veyvê jîn keno. O wêra tira pey, gilana di hebî gedê, Narîn Xatû lacînî benî, di hebî keynek benî. Ey hîdî wêra di miradê xo weş benî û emrê xo wêra di veradanî. Ez ewta vana gelê Zazayan weş bê, manê weşêd bê, Zazaynê kulturê xo rê, ziwanê xo rê, irf û edetê xo rê wayirê bikê. Yew çî belaş nêdano kê, şar kê ra gêno nêdano kê. Semedê ay way xo rê wayirê bikê. Ez Bekir Şimşek a, ez beytarê Pîranî û Dîcle da, eka nifisê ma Gêlî ser o yo. Ez wêre ra ya. Ez eka Diyarbekir di roşena. Ez şima hemîney silamî kena, ez vana weş bê, manê weşêr bê. Eno vîdeoyê min 94 hebî vîdeoyê min. Yani bu videomla beraber 94. videomdur. Hiçbiri birine benzemiyor. Ayrı ayrı bölgelerin hikayeleridir. Bu kadar anlatım hiç bir tane bir tane benzemiyor. Çoğu da Zazaların yaşadığı toprağın üzerinde o bölgede olan olaylardan, o kaynaklardan almışım, anlatıyorum. Hadi iyi akşamlar, iyi ki varsınız, hadi.